la laveuse. Voici l'heure où les ménagères guettent le retour des bergères. Avec des souffles froids et saccadés, le vent fait moutonner au loin les épaisses fougères dans le jour qui va s'achevant. Là-bas, sur un grand monticule, un moulin à vent gesticule. Les feuilles d'arbres ont des claquements de drapeaux, et l'hymne monotone et doux du crépuscule est entonné par les crapauds. Les silhouettes désolées se convulsent dans les vallées, et, sur les bords heureux des routes sans maison, les maîtres des cailloux semblent des mausolées qui dorment parmi les gazons. Déjà plus d'un hibou miaule, le pâtre, armé d'une gaule, par les chemins boueux, profonds comme des trous, s'en va passer la nuit sur l'herbe, au pied d'un saule, avec ses taureaux bruns et roux. Dans la solitude profonde, les vieux chênes à tête ronde, fantastiques, ont l'air de vouloir s'en aller. Au fond de l'horizon, que le brouillard inonde et qui paraissent reculer. Mais les choses dans la pénombre se distinguent, figures, nombres, les couleurs des objets inertes ou bougeurs, tout cela reste encore visible, quoique sombre, sous les nuages voyageurs. Or, à cette heure un peu hagarde, je longe une brande blafarde. Pour me rassurer, je chante de mi-voix, lorsque soudain j'entends les bruits secs. Je regarde, pâle, et voici ce que je vois. Au bord d'un étang qui clapote, une vieille femme en capote, à genoux, les sabots piqués dans le sol gras, lave du linge blanc et bleu qu'elle tapote et retapote à tour de bras. Par où donc est-elle venue, cette sépulcrale inconnue? Je m'arrête alors, pensif et répétant, au milieu du brouillard qui tombe de la nuit, ce soliloque inquiétant. Œil creux, nez crochu, bouche plate, sec et mince comme une latte, ce fantôme laveur d'un âge surhumain, horriblement coiffé d'un mouchoir écarlate, est là, presque sur mon chemin. Et la centenaire aux yeux jaunes, accroupie au pied des grands aunes, sorcière de la brande où je m'en vais tout seul, frappe à coup redoubler un drap, long de 3 aunes, qui pourrait bien être l'un seul. Alors, tout à l'horreur des choses, si fatidiques dans leur pose, je sens la peur venir et la sueur couler, car la hideuse vieille en lavant fait des pauses et me regarde sans parler. Et le battoir tombe et retombe sur cette nappe de la tombe, mêlant son diabolique et formidable bruit au sifflement aigu du vent qui devient trombe, et tout s'efface dans la nuit. Si loin, pour que je me rende, et je me sauve par la brande, comme si je sentais la poursuite d'un pas, et dans l'obscurité ma terreur est si grande que je ne me retourne pas. Ici, là, fondrière ou flaque, complice de la nuit opaque, et la rafale beugle ainsi qu'un taureau noir. Et voici que sur moi vient s'acharner la claque de l'abominable battoir. Enfin, ayant fui de la sorte, à travers la campagne morte, j'arrive si livide et si fou de stupeur que lorsque j'apparais brusquement à la porte, mon apparition fait peur.